Ao carón do faro está o Instituto Español de Oceanografía, ten moitos centros repartidos por todo o país, e un deles está aquí, o noso Centro Oceanográfico de México. E en el, bueno, traballamos moitísimas especialidades, todas elas dirixidas a cuidar e a gestionar o mar. Dividir entre catro. No, no va a haber plazas, pero no pasa nada porque hay muchos talleres y todos vais a hacer cosas. Bien. Más, más, más. Te has pasado, eh. Es que es más. Entonces, el primer experimento es ver qué va a pasar cuando las dos aguas se unten. Sin clorofila no puede. Entonces esa clorofila es la que les da color. Claro, de hecho, estos son como los bosques de los océanos, porque son los que hacen la fotosíntesis en el mar. Alimenta las plantas. ¿Por qué es importante el oxígeno? Sí, Necesitamos el oxígeno para respirar. Pues sin plantas Se te vidas pra poder Y sin algas, amar, amaré. Y estas son las que están en el mar. Sete vidas pra poder amar, amaré. Y comida para los peces, claro. Producen para comida. Sete vidas pra poder amar-te, amaré. El oxígeno del mar. Entonces nosotros podemos respirar. Vale, entonces ahora ya sabemos lo que es el plancton. Es plancton vegetal, porque también hay plancton animal, ¿eh? Sí. Como muy bien sabéis. Pero esta es plancton vegetal, ¿vale? O algas. ¿Y cómo conseguimos capturar Aquí alguén máis pode pintar. Veña, apunta aquí, pinta aquí. Vale, todos temos. Vamos a pintar. Para pintar vamos a ponernos, bueno, vale, ahí. Aquí hay un sitio. Entonces, vamos a pasar. Pueden usar, mira. Aquí. Y vosotras. Sí, mirad, aquí Si están por aquí pueden ir ao microscopio. Aquí se puede sentar. Ya, ¿no? Aquí puede. A ver, hay cuatro por aquí, podéis venir a ver en la lupa. Alex, Aroa, Elia y... No, y Quique, o así que vayan alí. Modelos, ¿quién viene para acá? Para ti, para que se A ver, mira, tú te pones aquí. Para que veáis cómo se Vale. Mira. Sete vidas pra poder amar, amares. Sete vidas pra poder amarte, amaré.